Oqaatsitsinniiginnassaagut. Nunarsuaq tamakkerlugu ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat maanna Ilimmarfimmi malunnartinniarneqartoq suleqatitta Nuunu Isbosethsenip malinnaavigaa. Nuunu, paaseqqammerparput kalaallisut oqaatsigut ulorianartorsiunngitsut. Ilimmarfimmi maanna kalaallisut oqaluttoqangaatsiarpa? Sim, eu quero dizer, tem muitas pessoas que falam grønlandsk. Aap. Kalaallisut oqaluttut arlallit maaniipput, tassa unnuk manna oqaatsit assigiinngitsut arfineq-marluk atorlugit saqqummiussisoqarumaarpoq, taamatullu Kalaallit Nunatsinni sumiorpaluusutit aamma tassani assigiinngitsut tusarneqarsinnaapput. Tassa unnummut susoqarnissaa eqqartullatsiarpat, Nuunu. Taassuma saniatigut allanik susoqassava? Tassa uani nunarsuaq tamakkerlugu ullumikkut oqaatsitta tassami Mother Language Day taanna pivoq. Massakkullu nikorfaqatigivara Katsi Frederiksen. Ilitsoqqussaraluaq nunarsuaq tamakkerlugu oqaatsit ulloraat. Oqaatsit assigiinngitsullu arfineq-marluk tusaaneqarsinnaapput. Sooq unnussiuartoqarnissaa taamatut pilersaarutigivisiuk? Tassa aallaqqaammut UNESCO-p tamanna nalliussisarneq aallarnermagit tunngaveqarpoq oqaatsit nunarsuarmi 6000, 7000-innaasorsorneqartartut, taakkunani ullut qulikkaarlugit oqaatsit atorneqarlugu nunguttarneri pinngitsoortinniarlugu oqaatsit suulluunniit atorneqartut taakku nukittorsarniarlugit immikkut malunnartitsisaleramik ullormi 21. februarimi. Taava Oqaasileriffik 2004-miit taamatut Nuummi malunnartitsisalerpoq. Assigiinngitsunik oqaasillit, kulturillit unnummi aggersarneqartarput. Oqitsunngamik unnuk atortarparput nuannersumik, erinarsortoqartarpoq, taallanik atuffassisoqartarpoq, aamma sumiorpaluttunik assigiinngitsut tusarnaarneqartarput. Malunnarami innuttaasunik nuannarineqartorujussuusoq tigulluarneqarlunilu. Taamaattumik aamma uagut maani taanna immaqa ulluinnarni innuttaaqatigut qallunaatuunngikkaluamik, tuluttuunngikkaluamik, kalaallisuunngikkaluamik allanut tunuliaqutilittut taakku aamma periarfissittarpagut oqaatsit atorlugit saqqummilaarnissaannut. Tamanna nunarput, tassa Nuuk kisimi nunarpuunngimmat. Tamanna nunatsinni allani aamma tigulluarneqartarpa? Tassa malunnarpoq ukiut kingullerni taamatut aaqqissuussisarneq siammariartuaarpoq. Aamma taanna kajumissaarutigisaqattaartaratsigu illoqarfinni allani aaqqissuuteqqullugu. Taava tassa massakkut malunnarpoq sinerissami siammariartortoq. Katsi Frederiksen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Suleqatitsinnut Nuunu Isbosethsenimut unnuk manna portugiisut Ilimmarfimmi oqalungaatsiartussamut qujavugut.